Leo ni mashauri ya wadada ambao wanataka kuolewa. Unaenda ona msika wakati tu anapata garso anamwambia anamfurahia, anampenda, unashtuka tu kesho anaanza kumwambia njoo vile kichwa yangu inaharibika uniuzie plant. Kesho yake unasikia anaanza kumwambia njoo vile niko na anniversaire unipatie franga za anniversaire. Kesho yake unasikia njoo vile mamangu anagonjwa unipatie kwanza $20 nende kutunzisha mama yangu. Usikue vile dada. Kama unapenda kabisa uolewe, na kama uko na besoin ya nyumba, ukaona tu garso na kupenda, usanze kumexige kwanza kumfanyizia madepense za inutile za hazina maana. Ukakuwa vile dada, ule bwana hata kawia kukuacha. Ukipenda bwana kupende, kuwa fiere na we peke. Hata uko krize, fanya sambla. Hata ule garso kuna mwae, fanya sambla. Saa mwenye hawangaikie franga zake. Ukakuwa vile dada, na kuambia utakuwa msika mzuri. Na utaona jinsi ule bwana ataendelea kukupenda. Shida yenye nachaka wa msika wanakosa wa fiancé ni juu ya ile kukuwa na tamatama, wanapenda pesa. Ile kupenda pesa ile, kila siku kuomba, nipatie franga, mahitaji inakuwa mingi sana. Ile inaharibisha relation yako na garso. Sasa leo nataka nikushaurie wewe dada ambao unanisikia saa hizi, jitahidi sana upunguze kwa mahitaji zenye uko unapatia bwana. Haiko kusema jumu mmekuwa marafiki, mko bachumba, mko nachumbiana, ndio mara moya ulete nani umpatie charge yako yote, ijapokuwa kwanza ungali kwenu naye angali kwao. Ukifanya vile utabarikiwa. Mungu akubariki dada.